Bab 2. Dibebaskan untuk menurut. Beberapa tahun dahulu, rumah adalah tempat perlindungan dan keselamatan. Sepanjang abad-abad yang lalu, rumah adalah tempat selamat yang stabil. Rumah adalah tempat di mana orang boleh melarikan diri dari ujian, masalah, dan kesukaran hidup. Pada saat kamu melangkah masuk ke pintu rumah, kamu merasa selamat. Pelukan mesra dan hangat membahagiakan rasa. Rumah menjadi tempat tradisi perkumpulan keluarga. Suasana rumah telah berubah sejak 30 tahun terakhir ini. Rumah abad ke-21 selalunya menjadi tempat pergelutan. Ucapan menderah, konflik, amarah, dan pertengkaran sudah menjadi perkara biasa apabila menerangkan tentang rumah tangga. Kita membaca tentang keluarga yang jarang meluangkan waktu di rumah. Anak-anak sering makan dalam keadaan terburu-buru. Banyak keluarga tidak lagi menikmati makan bersama. Paling baik yang dapat mereka lakukan hanyalah pulang ke rumah dalam keadaan tergesa-gesa untuk makan sebelum keluar balik. Rumah menjadi sekadar tempat untuk makan dan tidur. Sementara kedua ibu bapak bekerja, ribuan anak-anak dibiarkan membesar sendiri. Kita membaca tentang keluarga yang berpecah. Jumlah ibu bapak tunggal semakin bertambah dalam masyarakat kita. Rumah tangga kini semakin berubah. Struktur rumah tangga hari ini adalah berbeza. Mereka yang mengkaji tentang masa depan menjangkakan bahwa satu lagi perubahan lain yang akan berlaku terhadap rumah tangga dalam masa beberapa tahun yang seterusnya. Apa yang mereka jangkakan adalah perubahan dramatik lebih lanjut yang akan terjadi di dalam rumah tangga. Pertama, mereka menjangkakan bahwa semakin banyak orang akan bekerja di dalam rumah sendiri. Jumlah orang bekerja di rumah sendiri semakin meningkat. Jutaan orang akan melakukan kebanyakan urusan membeli belah mereka dalam talian. Persoalan sebenarnya ialah bagaimanakah nilai-nilai keluarga akan bertahan pada abad ke-21? Bagaimana agaknya suasana kehidupan di rumahmu nanti? Apa yang akan berbeza? Apa yang tidak akan berubah? Dan bagaimanakah semua ini akan mempengaruhi kemampuan Anda untuk mewujudkan rumah tangga yang sehat, tempat yang membina bagi keluargamu? Ramai ibu bapak semakin bimbang tentang apa yang masuk ke dalam rumah mereka melalui internet. Dulunya rumah adalah tempat yang selamat, tetapi hari ini semuanya telah berubah. Melalui keganasan berlebihan dalam televisi dan internet, seks dan kemerosotan nilai kesopanan dan moral telah menyerang rumah-rumah kita. Apa yang sedang terjadi pada masyarakat kita? Mengapa terjadi peningkatan dalam kuantiti keganasan, tidak bermoral dan mementingkan diri di seluruh negara kita? Apakah yang ada di sebalik kemerosotan nilai moral kita? Bagaimanakah Anda menerangkan penipuan eksklusif korporat menyebabkan syarikat mereka muflis karena mahu mencapai keuntungan sendiri? Mengapa keganasan di sekolah telah meletus? Semakin ramai orang dimotivasikan oleh rasa benci. Kumpulan pembenci menerbitkan propaganda mereka tanpa motif jelas kepada orang awam di laman web yang aneh. Sebuah media berteknologi tinggi yang menyiarkan rancangan seks, keganasan, dan mementingkan diri pada waktu puncak sedang dalam masalah yang serius. Image Hollywood tembus masuk ke rumah. Tetapi bagaimana dengan isi kandungannya? Bagaimana dengan mesejnya yang menyentak kita dengan kuat? Dengarkan apa yang dikatakan oleh seorang Gen X yang baru berkawin. Jika kamu membuka TV, kamu tidak lagi melihat keluarga di sana. Hidup berkeluarga bukan lagi sebahagian daripada daftar karya. Iman yang kuat diperlukan untuk mengembalikan perkawinan dalam visi hidupmu. Ramai orang muda yang berkata bahwa terdapat pelbagai pilihan yang ada dan mungkin perkawinan tidak termasuk di dalam pilihan itu. Mereka mengatakan bahwa hidup bersama di luar daripada ikatan perkawinan mungkin pilihan yang terbaik bagi saya. Tanpa standar moral, tanpa kompas moral, kita dijerumuskan ke dalam keadaan membingungkan. Ini adalah waktu di mana sosial menjadi kacau bilau. Kekaburan nilai hidup juga boleh berlaku di dalam rumah tangga. Banyak perkara berubah secara dramatik. Ada puncak penyebab kerisauan pada abad ke-21. Adakah terdapat bintang utara untuk memandu kita? Siapa yang membentuk nilai-nilai moral kita? Kemanakah hala tuju kita? Masih adakah yang tinggal sebagai tempat untuk bergantung? Adakah seluruh standar moral hancur di bawah kaki kita? Adakah morality bersandar kepada definisi secara pribadi?
Adakah terdapat sesuatu yang selamat? Dr. Sevet Frazier yang bertugas sebagai pengarah di National Institute of Mental Health, dia meluahkan kebimbangannya dalam bukunya Psychotrends. Dr. Frazier menjelaskan apa yang dia panggil sebagai sebuah masyarakat yang ganas di mana meraihkan keadaan kacau bilau sementara pada masa yang sama juga mengutuk keadaan tersebut. Dia berkata, pada satu sisi kita mengutuk keganasan, tetapi pada sisi lain kita menyajikan itu kepada anak-anak kita melalui television. Pada satu sisi kita mengutuk pembunuhan, tetapi pada sisi lain kita mempopulerkannya melalui wayang gambar. Pada satu sisi kita mengutuk hidup tidak bermoral, tetapi pada sisi lain kita bersesak-sesak di panggung wayang untuk menontonnya. Para penerbit Hollywood tahu bahwa film seks dan keganasan laris dijual. Ada sesuatu yang salah secara dasarnya dalam masyarakat kita. Dan anak kita terdedah kepada pelbagai versi tentang apa yang betul dan salah. Mereka sering diberitahu bahwa tidak ada kebenaran maupun kesilapan mutlak. Mereka dituntun untuk percaya bahwa setiap orang harus memutuskan apa yang betul dan salah bagi dirinya sendiri. Terdapat nilai-nilai yang saling bersaing bagi pikiran anak-anak kita. Satu paparan artikel dalam majalah Times menggambarkan negara Amerika sebagai negara yang ganas. Artikel ini menerangkan tentang masyarakat yang dihidangkan dengan keganasan dan bergembira dengan pembunuhan di dalam media massa. Artikel lain menyatakan bahwa 23.700 orang dibunuh di negara Amerika Syarikat dalam masa setahun. Perhatikan fakta ini berkenaan keganasan dalam television. Secara purata, mereka yang berusia 18 tahun telah menonton 200.000 aksi ganas dalam television dan wayang gambar, termasuk 40.000 pembunuhan. Anda mungkin tertanya-tanya, adakah bentuk hiburan yang kita tonton memberi sebarang perbezaan dalam proses pemikiran kita? Saya yakin bahwa apa yang kita pandang menjadi sebahagian daripada corak personality kita. Kajian menunjukkan realiti kebenaran Alkitab dengan memandang kita diubah. 2 Korintus 3 ayat 18. Apabila Anda menonton 40.000 pembunuhan, minda Anda akan menjadi lalih terhadap keganasan. Apabila Anda melihat 200.000 aksi ganas dalam television, mesej yang Anda terima ialah keganasan merupakan satu bentuk tabiat yang boleh diterima. Tetapi kita mungkin bertanya, boleh diterima menurut ukuran siapa? Apabila Anda mengisi minda Anda dengan kecabulan tidak bermoral, mesej yang Anda terima ialah perbuatan cabul merupakan aktiviti yang benar-benar tidak salah. Sekali lagi kita bertanya, tidak salah berdasarkan ukuran siapa? Moto masyarakat kita kelihatannya seolah-olah seperti berikut. Jika ianya menyerunakan, lakukanlah itu. Jika ianya membawa kegembiraan bagimu, lakukanlah. Adakah terdapat sebarang standar moral dalam masyarakat kita? Mengapa kita mempunyai kadar jenayah yang begitu tinggi? Mengapa keganasan sangat biasa berlaku? Mengapa perpecahan rumah tangga semakin meningkat pada kadar yang mencemaskan? Alkitab memberikan beberapa jawaban yang konkret. Firman Tuhan menembusi puncak sebenar mengapa nilai moral dan nilai-nilai tradisi asas semakin terhakis dengan cepat. Inilah puncak masalah sebenar. Masyarakat kita telah membelakangkan standar moral Tuhan. Masyarakat telah mengenepikan panduan yang Tuhan berikan. Masyarakat berkata, mindamu adalah penentu standarnya. Ia berteriak, tidak ada sesiapa yang boleh memberitahumu apa yang harus engkau lakukan. Salomo menekankan tentang kebodohan dalam mempercayai hati sendiri. Siapa percaya kepada hatinya sendiri adalah orang bebal. Amsal 28 ayat 26. Secara sendirinya, minda kita boleh menipu kita dengan mudah.